Welcome to today Fresh Manna. What else do I have? Judges 18:24. Make I answer, wetin una mean by wetin happen? Una don take all the gods wey I make and my priest dey go too. Wetin remain for me now? God suppose be our only anchor. For Judges 18:24, we see Micah face the Danites with deep pain as im cry, "Una don carry my gods and my priests go. Wetin remain again for me?" The way im talk am show loss, fear, and the bitter truth say everything wey im depend on strong. Dem fit steal im gods, dem fit carry im priest, im security still fit disappear sharp sharp. Wetin remain for me? Na very sad thing for person wey be Israelite to talk. Israel na nation wey get covenant with the one true God, and e still dey sad say some people today still get nothing apart from idols and human helpers, which means say dem no really get anything at all. Micah cry show us deeper truth. Anything wey we build outside God, dem fit take am from us. But wetin God give, nobody fit steal am. When life happen, e fit strip person finish. Sometimes e go feel like say life don empty our hands. Job go end, relationship go break, dreams go scatter, seasons go change without warning, and like Micah, you go come ask, wetin remain for me? But Micah question show say im foundation weak. Im gods na handmade, im priest na hired one, im security na something wey e be say im build by im hand. When everything wey we dey rely on collapse, na then we come know whether our hope dey inside God or inside things wey just look like God. Psalm 20 verse 7 remind us say some trust chariots, some trust horses, but we go remember the name of the Lord our God. And Psalm 27 verse 1 come talk say, "The Lord na the strength of my life, who I go fear?" When wetin we build shake, wetin God build go still stand. When God be our only answer. You get only one place wey you fit stand for God hand empty-handed and come discover say that emptiness no be curse o, but invitation. When everything else comot, we go discover the treasure wey we no go ever fit lose, God himself. Job understand this matter. After he lose everything, he come talk say, "The Lord give and the Lord take. Blessed be the name of the Lord," for Job 1:21. Job worship no depend on things, but on God himself. David understand am too. As dem pursue am, betray am, and tire am, he come cry, "Who I get for heaven apart from you? And for earth, nothing I desire pass you," for Psalm 73 verse 25. Paul understand am too. Even for prison and suffering, he write, "I count everything loss because of the excellence of knowing Christ Jesus my Lord," for Philippians 3:8. When God become our only answer, we go discover say him dey more than enough. Sometimes God dey allow the things wey we hold tight to dey removed, not be to punish us o, but to free us. Micah loss show the emptiness of him idol. Our own losses dey reveal whether our trust dey where e dey or dey shift go where we want am. So loss fit become door to mercy. But God no dey leave us for the ruins o. Him mercy dey meet us for there. Him restore Job with double. He strengthen David till he become king. He turn Paul to apostle wey shake the world. He rebuild Peter after him failure. He revive Naomi after bitterness. Loss no be the end. Many times, na beginning of deeper revelation of God's mercy. God dey whisper through the broken pieces, "You still get me o, and if you get me, you get everything." We don ever think about wetin we really get for God? When we ask, "Wetin remain for me?" Heaven go answer, "You get the Father wey no go ever leave you," as Deuteronomy 31:6 talk. You get shepherd wey go restore your soul, as Psalm 23 verse 3 talk. You get Saviour wey dey intercede for you, according to Hebrews 7:25. You get the Holy Spirit wey dey strengthen you, as Ephesians 3:16 talk. You get promises wey no go ever fail, as 2 Corinthians 1:20 put am. You get hope wey no go shake, as Hebrews 6:19 put. Everything else fit change, but God no dey change. And when God be your portion, you no go ever empty. Reflection question: Where I don unknowingly put my security for things wey dem fit take from me? How God don use seasons of loss to change and to draw me closer to am? Wetin e mean for me to personally talk say God na my portion? Make your prayer come be, "Father, when life shake the things wey I dey hold, anchor me for you. Remove every false security and draw my heart closer to you more Be my portion, strength and my solid foundation wey no fit shake. Teach me to waka with confidence say who I get for heaven apart from you. For every season, help me see say you dey enough. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word, or sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna Day, for Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.